Desde que tengo el equipo en casa, que hará aproximadamente cerca de un año, sí que hemos tenido muchos resultados, tanto mi familia como yo, en casa lo usamos todos. A nivel de salud, sobre todo, ha mejorado muchísimo nuestra salud. Yo tengo bruxismo, por los nervios que tengo, pues aprieto mucho los dientes por la noche y me levantaba con muchos dolores de cabeza y de mandíbula. Y desde que uso Linfaneo esto ya no ocurre, en mi caso. En el caso de mi familia, pues bueno, mi suegra, por ejemplo, tiene artrosis y es verdad que el dolor ha disminuido bastante. Mi padre es diabético y también le ha bajado el azúcar. En fin, que a nivel general, Linfaneo ha aportado mucha salud en nuestra vida y una calidad de vida muchísimo mejor a la que teníamos anteriormente. Recomiendo a todo el mundo que utilice la terapia Linfaneo, por supuesto. Primero porque por la desintoxicación iónica. Me parece de suma importancia desintoxicar el organismo de todo lo que nos acidifica durante toda nuestra vida. La alimentación, el agua que bebemos, lo que respiramos, pues está acidificando el organismo y Linfaneo es una terapia súper potente para alcalinizar y para desintoxicar. La recomiendo 100%.